الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah pakor lak lak cúkuriya. Allah taala añáráre toufik douk, Mogor ma inle jihad goríyaró nizor imanoré basaibólla, ar zaga zomin basaibólla, mosóid madaris basaibólla. Amin summa amin. Ehón noiya bosór goillé, ehón 2 mac foijjonto furai zargói, aijja óibode 17 tarik. Bosór ibá zaibogói, añára ettefak óiyi buli hoi, Mog Borma ókkole añárálla buli aró sotorko ói giyégói. Zeçé ezzon accíl, eçé duizon foijjonto ítara faáradari fori giyé. Toi báiyain, lamba cómoi ar boói no táki aró, zedún báiyain Boni Kuraizar éçe zai foribólla. Modinat sairó dhákottú ze uitará ógil goi, 10-12 házar aiccé de hín. Ítarattú yó 700-800 manúic larái gorí fare de endilla manúic accíl. Tóile tará ek dhákottú tarár fisóttu accíl de eriya. Tóile ítara yó de asé ze ettefak accíl, ettefak báñgi felaiyé, tóile eçé zaiyaró sahaba ókkole kessú kessú rastar mazé fori felaiyé de accíl nomás, kessú héçe zaiyaró foijjé de accíl. Rosul sallallahu alaihi wasallam din yián bála ói giyé hoiyaró hoil. Tóile ítarare sairó dhákottú de asé berai dóijje. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur matahátor mazé híbare, zanda híbar átor mazé diyaró. Tóile sairó dhákottú berai dóijje, ítara no lame. Tóile Allah taalaye tarár bútore rub gola diyé, tóile fisóttu ítara lami aiccé. Hotá yián ayat ibár mazé formar Allah taalaye. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم. Hóde lami aiccé, Allah taalaye lamai diyé. Ze maincé Kuraic ókkolóre ar Boni Gatfan ókkolóre ze ki goijjíl, modot goijjíl, min ahlil kitab, min ahlil kitab, ahle kitab asolor mazé Yahudi ar Nasara ítararé hoó, yiántu ze kafer ókkol accíl ítarar guccár mazé tará wafes giyé goi, kessú faida gorí no fare. Tóile Gozuwaye Ahzab furai giyé goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam manúic zettót tará giyé goi, wafes ze tará Mokkat accíl Abu Sufiyan, zibá nibi Boni Gatfan, Riyadol ikkattú accíl, tará giyé goi. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam górot mazé aigiyé goi, górot mazé gusól wagaira goríyaró boiccé de tunor mazé Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam aiyaró Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, hóde ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one ki átiyar kúli felaiyó né ki? Añárar férista ókkole aijjó foijjonto átiyar no kuli. Allah taalaye order diye ze Bonu Kuraiza ókkol asé, zetará niki onor loi aró ki accíl age, muahada accíl, honó uggwá bairor manúic aile tarár loi mukabela goríbar, tarár zettót ettefak accíl de, híyan ettefak báñgi felaiyé. Tóile Allah taalaye order diyé taráre gergua goríbolla buli aró. Ziyán dhor asé, yían dháli diyé. Tóile hári no fari 25 din foijjonto tarár gergualor mazé zendilla ŋá ekka ekka ŋáre Moge berai dóijjil, endilla 25 din baade itará lami aró aiccé. Tarár bútore dhor dettót goli giyé goi. Foila cúrur mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame hókum loi aró dhaikkíl taráre lami aibólla buli aró, tará lami no aiyé. Tóile Hozorot Saad bin Muaz rodiyallahu taala anhu, zibá niki Aos, Boni Aos asé de, Aosor ibá uggwá sordar. Zibá niki mustajab dawa, dua goillé Allah taalaye kobul goré de en manúic. Híbar hókum loi aró forottú itará lami aró aiccé. Kiyólla buli aró Aos accíl de Boni Kuraizar halif accíl zettót, yar agottú zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallam zaibar agottú ayyamul jahiliyat mazé tará niki tarár loi mili mili aró Aos ar de Hozrojor mazé beca beci bout lamba somot mazé tará de zorra findil, eçe át ibá manúic lamba hísabe bekkúlla no diya ó, no dhake de. Tóile íbar átor mazé, rokor mazé tir foijjíl. Tir íba lou zat mazé accíl. Hozorot Saad bin Muaz rodiyallahu taala anhu Allattú dua goijjíl de, "Ai Allah, tui añáre kissú thaim de, taake Boni Kuraizar ki hácor de yían añí sai faribán. Zetéttu zimman añáre ekká cómo de," en hoiyéro. Tóile forottú ziyán dua goijjíl, Allaye kobul goijjé, kiyólla dua goillé kobul goré de hén manúic íba. Zibár mootor mazé 50,000 aubá 70,000 fírista ókkol aiyér de íbar janazar mazé accíl, ziyánor mazé Allah taalar arcó háippil de manúic óilde íba, Saad bin Muaz. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame íbare Modinar ziyán mosóit asé, yían camrar ekkán hímar mazé dawai goijjíl íba. Elaj wagera gorédde tunor mazé, tóile tarár koum zetará asé, ítara zaiyaró dhaikké goi, tóile íba asté asté neeli aiccé, honó boitta tuli diyé gurar uore, gadar uore, tóile taráre hoiyé de ken tuáñrar ze giya sordar asé, íballa buli aró estekbal goríbolla tíyo hoiyé. Toi ítara baade goijjé baade, hé tunor mazé ibá aiyaró baade ítarar eçe zettót aiccé hókum, Hozorot Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de tuáñr hókum loiyaré ítara zate lamer, tóile tuñí ziyán hókum goittó mone hoó, yían gorí faribá. Rosul sallallahu alaihi wasallamore fusár loil, tóile aññí zendilla hoiyúm endilla óibo né? Hoó de óibo. Tóile íbaye hókum dedde ken, fariqan taqtulun, zedún Boni Kuraizar 700, 800 larái gorí fare de manúic asé, ínore kotol gorí félaibolla bóli aró. Ar ze maiyafuain, gurafuain ókkol asé, ínore hodi banaibólla. Tóile taráre gañt goijjé, gañt gorí aró baade bekkúnore bañdí bañdí aní gañtor mazé félaiyé bekkún kuçi kuçi aró, haçiya haçiya aró. Tóile báiyain, Allah taala añáráre toufik douk, Rohingya ókkolore. Ze Mok asé, añárar loi beimani gorí, botahadi gorí, tará accíl de añárar meheman, añára óilde hé decóitta manúic. Taráre añára zaga dilam de, tará forulla ókkol. Tóile tará añárar uore edún çoçái gorí aón aiccé aijja. Incáallah, cómo uán deri nái. Zendilla Boni Kuraizare kotol gorí ar gañtor mazé bekkúnore gañraiyé, maiyafuain accíl de, tará zaga zomin ziín asé bekkún séng. Yíayo incáallah cómo yían aibólla bóli aró cesta goró bekkúne, bekkúne ettefak ettehad ói aró Mok loi loçibólla bóli ar toiyari goró. Kemfor mazé boi boi no táikko ze honó manúic. Allah taala añáráre toufik douk, Allah taala añáráre kobul gorí louk, amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.